No? Come on. Bugün kim yoktadı? Mama yoktadı. Ağzı yoktadı. Tözüm. Apatı yoktadı. Zerhı yoktadı. Papa yoktadı. Mama yoktadı. Oldu? Oldu? Ага дэхт аан жоқ байни. Апа дэ жутта я я я. Ага дэхт ага дэ. А дэ жутта дэ. А. А хлана. Алма. Алма. Әтиш. Әтиш. Біз ал. Бидит. Назет. Ло. Назет. Бидит. Бидит? Я. Назет. Назет. Назет сангат. А? Назет. Ам. А? Назет. Гүл. Назет. Ағай. Ағай. Сәді. Ғалым. Қалым. Иә, қалым сөз. Назет. Доп. Назет. Сұғыл. Есек. Сұғыл, сұғыл. Ей, ол сөз есек. Сұғым емес ол, есек. Есек. Болашақ соғым қойды. Назет. Апай. Апай емес. Матрешка. Матрешек. Жастық. Жастық. Назет. Ос. Ос емес. Сымыр, сымырар. Сұ-сұ-сұ. Назет. Ит. Ит дұрыс. Назет. Мазақ арқа. А, сенің арқаңа жағатын ба? Иә. Иә, үй отқа. Назет. Кукук. Кукук? Иә. Кукук дұрыс, Назет. Мысық. Неге қойсы деді, Назет? Мысық. Назет. Абай. Қоян, қоян. Қой, қой. Назет. Қой. Қой дұрыс. Ешке қой енді. Ешке, ешке. Назет. Мысық. Мысық. Назет. Нән. Нән дұрыс. Назет. Бейді аяқы. А, аяқы шаңғы ғой да? Иә. Аха. Назет. Отыз. Отыз дұрыс. Назет. Екі. Кетіргіш. Кетісік. Аха. Назет. Кака. Піл. Піл. Аха. Назет. Ва. Өлтірді. А, мұны ва. А, бұжай ма? Робот қо. Иә. Аха. Назет. Қаза. Сағат. Сағат. Аха. Назет. Баға. Тасбақа. Басақ. Тасбақа. Басақ. Тасбақа. Бақ. Баққа. Иә, сол жайса. Назет. Мысық жолай кетір. Ойыншық жолайдан кетір? Иә. Жоқ, ол уық. Уық. Назет. Апай. Туу, мынау апай емес қой. Назет, мынау ұлу қой. Ой, ұлу. А? Иә, ұлу, ұлу. Назет. Үйде, үйде. Үйде, үйде. Назет. Ағатай. Ағатай, ағатай футбол ойнай ма? Иә. Назет. Қазақ. Қазақ? Иә. Хат, хат. Қат, қат. Назет. Отыз, отыз. А мынау отырғыш па? Назет. Отыз, отыз. Күшіне отырғыш емес қой. Мынау жиһаз барлығы. Жиһаз. А? Иә, жиһаз. Назет. Циркул, бұны білмейді ма? Алдады. А? Биде, биде. Қачық. Иә, қалай етеді ол? Сыға. А, иә, иә. Назет. Иә, қырттаушы сөйтіп тұра. Бала, бала, бала. Бала, чемпион. Шүке. А, Назет? Шүке. Шүке, чемпион, чемпион. Шүке, шүке. Ноше. Назет. О, бока, бокалы. Қошынды бәрі бұғы емес қоса. Бокалы. Шей, шей деші. Шей, шей, шей. Но щетка. Щетка. Мынау объектив. А, иә, фотоаппарат мынау. Пичик. Қалайсыз, қалайсыз? Пичик.
Aí, aí, pitik mazet. Şey. Atıs koyun. Mazet. Asa şey. Aha, ya mana şey ederiz. Mazet. Mazet. Lan. Nan emes ol, irmişek. İşik. İşik ya, mazet. Zattıldı. Jazadı? Ya. Album diye, album. Bu da. Album diş. Ay, traktör. Traktör. Ну, экскаватор. Я. Ну, ай, экскаватор деш. Ичика. Ну, ата, алда. Балзитти. Несит. Алда. Ке. А, е. Назад. Ою. Ою. Назад. Ай. Кошенда? Ха? Так яди. Так. Ага. Назад санга. Зо. А? Лео. Калай. А. Ама. Ага. Этис. Лео. Китин. Гур. Кити. Эт. Нан. Нан. Казах. Киди. Мудеп. Кустус. Ая. Геде. Татл. Закара. Кустовача, киттик. Алма. Алма. Кесин. Палок. Э. Этис. Алма. Этис. Ал. Лоу. Кулыклы. Назит. А. Ну. То за это сайт мне надо чего? На ночи. А. Лоу. Види, твитать. Лангар. Ну, на ночи надо. Это, ну. Так. Ама! Ту, тангар, давайте! Назад! Ля! Назад! Ля! Назад! Сиди, а чё так? Кукек! Кукек!